We must knock down the barriers that hold women back and do it with energy and passion. Em nome das mulheres que falam português no Banco Mundial, feliz Dia Internacional das Mulheres. I am proud to have been raised by women, taught by women, and challenged by women. Ukurusha umugore, akurusha urugo. Women are society's creators and keepers. I'm proud to be a girl.